Outfit check. Guild ka muna, Gar. Sa kabila, Gar, sa kabila. Gusto ko yung pose. Upo naman, upo. Napakaangas. Outfit check. Oh, side ka muna. Long side ka pa. Oh, kabila side. 2 points. Gulo naman. Luklo ka. Yun. Pose. Outfit check. Gilid mo na, Gar. Bitis mano. Ganggang si Outfit. Outfit check. Upo ka, upo. Last mo yung crocs, Gar. Sino may crocs? Okay,